Uèi, anam vos parlar de quauquarren de mau conegut, li muralhas ais abelhas. Qu'es aquò? Avètz ja ausit parlar d'una muralha per leis abelhas? Non? Alara, escotatz, vaquí quauques entresenhas. Son ben presentas encara dins la Provença. Onte podèm veire aqueste paret o muralha? Vaquí una tièra de luòcs onte ne'n podèm veire. Dins li Bocas dau Ròse, 35. Dins lo Var, 103. Dins la Vauclusa, 27. Dins lis Aups de Provença Auta, un. Dins la Droma, un. Ah, e onte donc? A Bolh-Candivois, un vilatge pichòt. E ges dins lis Aups Autas. Son ben segur mai nombrosas dins les caires les mai cauds, onte creisson fòrça flors. Se ne'n faguèt d'aquesta muralha ja lo sègle 16, n'i en aguèt fin au sègle 19. Mès per de qué aqueste paret? Les bruscas èran pas tròp solidas, fachas de palha, de rusca d'amarina, de ginèsta entrenat, tressat, o en tronc d'aubre vièrge. Èran fragilas les bruscas, e faliá lis aparar. Alòr, d'en premier, li bastissián lis òmes dins un luòc aprestat e ben expausat. Ne'n botavan generalament 5 a 10 ensems, per li mielhs susvelhar e rendre la recòrda mai aisada. Coma aquò, li bruscas èran assostadas de la pluèja, dau vent, di bèstias fèras e di bèstias de l'ostau, li vacas, li chivaus, e èran sovent cubèrtas de teulas o d'una fusta. Fau pas obliar, en aqueste temps, que lo mèu èra lo mejan lo solet per sucrar. Alora, lo monde fasiá una plaça fòrça granda ais abelhas. Coma se presenta una muralha per lis abelhas? Es pas tròp complicat. Apielada contra lo rocàs, li parets laissan veire li menas de cabanas, de caduna 70 centimètres d'aut, 70 centimètres de large e 50 centimètres de profondor aperaquí. Son orientadas sud, sud-èst, per donar lo mai de soleu ais abelhas, ambe una paret de pèira naturala. Un sòcle es bastit en pèira plata a 50 centimètres dau sòu. Lo cubèrt es fach de lausa de cauquier, fòrça espessa. E, ben segur, son pas tròp luènh de l'aiga, que lis abelhas n'an besonh. I a de temps qu'existisson aquestas muralhas? Pensam que, coma totas aquestas que se son estadas trobadas dins lo sud de l'Euròpa e en Anglatèrra tanben, es presenta desempuèi ben longtemps. An totas les caracteristicas les meteissas e son totas expausadas au sud, dins un caire ben ensolelhat. E ara, nos agradariá ben d'aveire quauques entresenhas sus la paret trobada dins la Droma. Onte donc? Ah, volètz que vos parlem d'aquesta de Bolh? E ben, Bolh es un vilatge ben pichòt dau Diois. 112 estatjants. Èra quasiment desconegut, mai li arribèt un problèma i a quauquis annadas, en 1994, un esquilhament de terren que barrèt la rota pendent longtemps. Èra copat dau monde lo vilatge. Urosament, una solucion fuguèt trobada. Faguèt pasmens doas annadas ambe la construccion d'una galariá, d'un tunèu. Fuguèt gràcia a n'aqueste problèma que lo monde la descubrissián, eu, a sa paret ais abelhas. Onte podèm la veire? Dins lo caire que se sona Ravèl e onte se passa quauquarren d'especiau. Siam curiós de ne'n saupre un pauc mai. Ara qu'avètz començat vòstra istòria, nos agradariá de ne'n conéisser la seguida. E ben, en 1475, lo curat de la parròquia de Ravèl deviá donar a l'evesque de Diu de 4 a 5 quilòs de cera d'abelha per faire les cires de la glèisa. E onte la trobar, aquesta cera? E ben, fuguèt a la paret de Bolh que la trobèt lo curat de Ravèl. E tot çò qu'es estat trobat? Non, en 1807 es mencionat le Rocher des Murs sur le cadastre. E un pauc mai tard, en 1827 a 1867, es marcat proprietat dau mèstre maçon François Reynaud sus aqueste tròç de tèrra. E coma se presenta uèi la paret? E ben, mesura mai de 15 mètres de long. Es una muralha fòrça longa, ambe 15 cabanas ben conservadas, fachas de blòcs de cauquier de dimensions ben espessas. Tot a l'entorn se pòt veire de vestigis de cabanas tanben. E tot aquò sembla ben agençat e organizat. D'autras ensenhas encara? Ò, es orientada cap au sud e se tròba pròche dau riu Mugen. Sembla qu'aquesta muralha fuguèt utilizada per les estatjants de Ravèl. Podètz anar la veire, qu'es quauquarren de curiós e un pauc misteriós, e tanben la mai granda de tot lo Miègjorn, e que segurament a pas desvelat toti sei secrets. Cada nis es isolat. Son des abelhas terricòlas. D'autri lis agrada mai lo boès, un pauc poirit de preferéncia, o alora de cambas, de tijas, e mème de cauquilhas de cacalausa, o des anfractuositats de parets o de rocàs. Les abelhas maçonas, fòrça coratjosas, bastisson son nis completament ambe tota mena de materiau: calhaus pichòts, argièla, sable, resina. E lei fruchas, l'òbra, fan coma lei cocuts, cèrcan un nis ja prèste e mai alassant. Basta, chacuna assaja d'assegurar sa subrevida lo mai que pòt, e per que poguèsson viure e nosautres tanben a nòstre torn de les ajudar. Coma? Ò, i a solament a ne'n respectar sa vida. Aiman pas les pesticidas. A nos de les suprimir dins lei camps, rendriá servici a eli. E a nosautri tanben, qu'aquestes produchs son marrits per toti les èstres vivents. Semenem de flors de pertot. D'en premier, seràn mai polits, li jardins, li carrièras e quò. E puèi, auràn lis abelhas per manjar. Dins les èrmas, les tèrras marridas, fasèm créisser dei jachères fleuries ambe de plantas mellifèras. De qué vòu dire? E ben, son de flors qu'agradan fòrça lis abelhas. E n'i a un molon. Mai faudriá pas que manque. Alora, anem pas trantalhar per semenar dis èrmas fleuries, ambe rosèl, blavet, margarida, lo drapèu francés, qué! E puèi, oblidem pas li treulas, la lusèrna, la facellia, que fa di flors ben polidas, l'esparcet, ben segur, le sainfoin, o la vèssa, que faràn una noiridura ben bòna per li vacas, li cabras e li motons. E tot lo monde seràn contents. Se pòt semenar tanben de plantas dins les ribas, taluts, les endreits nus, e se avètz vist lo panèu, fauchage raisonné pour conserver la biodiversité, comprendretz qu'aquestes èrbas seràn mai qu'utilas per les insèctes. Alara toti, a vòstre pala, ratèu, arrosador, grana, ben segur, eh! Non solament seretz urós de veire tota aquesta flor ben polida, mai seretz urós tanben de faire viure la natura e totes ses estatjants, toti. Per acabar, un conselh fòrça util. Fasèm de bruscs per nòstris abelhas domesticas. Li botem en grop fòrça grand de còps que i a. Mai mèfi, lis abelhas sauvatjas e autres insèctes pollinizators auràn ges d'espaci per trobar a manjar, ja que son mai pichòts e mens fòrts, crebaràn de fam. Fau pensar a eli e, subretot, levar toti li pesticidas e, belèu, tornarem veire lo paradís terrèstre. Bona dimenchada, bona setmana en toti e, subretot, fau pas oblidar, una lenga per deman, l'occitan. Ai vist lo lop, lo rainard, la lèbre, ai vist lo lop e lo rainard dançar. Ai vist lo lop, lo rainard, la lèbre, ai vist lo lop e lo rainard dançar. Totes tres fasián lo torn de l'aubre. Ai vist lo lop, lo rainard, la lèbre, totes tres fasián lo torn de l'aubre. Fasián lo torn dau boisson folham. Ai vist lo lop, lo rainard, la lèbre, ai vist lo lop e lo rainard dançar. Ai vist lo lop, lo rainard, la lèbre, ai vist lo lop e lo rainard dançar. Ieu es ieu que los ai fach virar. Ai vist lo lop, lo rainard, la lèbre. lèbre, ieu es ieu que los ai fach virar. Ai vist lo lop e lo rainard dançar. Ai vist lo lop, lo rainard, la lèbre. Ai vist lo lop e lo rainard dançar. Ai vist lo lop, lo rainard, la lèbre. Ai vist lo lop e lo rainard dançar. Totei tres fasián lo torn de l'aubre. Ai vist lo lop, lo rainard, la lèbre. Totei tres fasián lo torn de l'aubre. Fasián lo torn dau boisson folhat. Aquí trimam tota l'annada per se ganhar quauquei sòus.